Hello student, Hemant sir is here. So today we are going to continue with the science part of your class 9th and we are understanding, we have started the chapter called measurement of matter. Measurement of matter. So in previous video we have already seen what is matter, okay, and today we are going to understand the size of the atom, then we will understood about the mass of an atom and then valency. So first, size of an atom. अब एटम को हमने स्फेरिकल शेप ऐसा कंसिडर किया है, हमने नहीं, हमारे जो प्रीवियस साइंटिस्ट है दे हैव टोल्ड अस अबाउट द शेप ऑफ एटम. द शेप ऑफ एटम इज स्फेरिकल. अब स्फेरिकल होगा दैट मीन्स वो स्फेयर के समान होगा तो उसका सेंटर होगा. अगर सेंटर है तो सेंटर से आउटर मोस्ट जो शेल होगी दैट इज अ सर्कमफेरेंस. ये सेंटर और ये हो जाएगा सर्कमफेरेंस. अब एटम के पार्ट में हम उसको बोलते हैं शेल. एटम के लिए हम यूज करेंगे शेल. सो सेंटर ऑफ द एटम से आउटर मोस्ट शेल, दिस इज द आउटर मोस्ट शेल. outermost shell. It is also called as valence shell and it is the center of atom, and center of atom is called as nucleus. Center of atom is called as nucleus and the distance from center to the outermost shell is called as atomic radius. Atomic radius. So these three concepts that you have to understand to decide the size of an atom. So we have to take an example to understand the size of the circle. See, this is the circle with atomic radius 2 centimeter. Another we have circle which have atomic radius 3 centimeter. अब ये सर्कल है जिसकी एटॉम जो रेडियस है वो कितनी है 2 सेंटीमीटर. वी हैव वन मोर सर्कल विच हैव 3 सेंटीमीटर ऑफ रेडियस. सो इन दोनों में कौन सा सर्कल बड़ा होगा? ऑब्वियसली जिसका एटॉमिक रेडियस ज्यादा होगा. सो वी कैन से द रेडियस ऑफ दिस सर्कल इज 3 सेंटीमीटर विच इज ग्रेटर देन this because it have only 2 centimeter of radius. So this one will be greater than this one. So ये greater than or less than हमने कैसे बताया? On the basis of the radius of an atom. Okay. So before going to understand size of atom, we have to understand the radius of an atom. Okay. So radius of atom, which is nothing but the atomic radius, or we can say atomic radius. So what is atomic radius? It is the distance from, this is the atomic radius, and what is atomic radius? It is the distance from center of nucleus to the outermost shell. What is atomic radius? It is the same distance from the center of atom, that is nucleus. So we have to take this is the center of nucleus. Center of nucleus. So this one, so center of nucleus से outermost तक के distance को ही हम बोलते हैं atomic radius और radius of atom. So the distance from center of an atom or center of nucleus to the outermost shell
of an atom is called as atomic radius. Okay, what is atomic radius? It is the distance from center of nucleus to the outermost shell of an atom. And we know atomic size which is determined by atomic radius. So we have to write one more point here. This is the first point, we have definition. Here we are writing second point. Okay, and atomic size is determined by atomic radius. ओके, सो आई होप आपको साइज ऑफ एन एटम समझ में आ गया होगा. साइज ऑफ एटम को समझने के लिए वी हैव टू अंडरस्टैंड द एटॉमिक रेडियस. सो व्हाट इज एटॉमिक रेडियस? It is the distance from center of nucleus to the outermost shell is called as atomic radius. And we know atomic size is determined by atomic radius. तो जिसकी atomic radius ज्यादा उसका atomic size ज्यादा, जिसका atomic radius कम उसका atomic size भी कम. Okay, so this is all about atomic size. Okay, and atomic radius. So you have to write all this diagram and these 2 points also. Okay, so write down. Now we will understand the mass of an atom. Okay, mass of an atom. Okay, so we know atom have 3 subatomic particles. Atom have 3 subatomic particles. One is positively charged species called proton. Then we have neutral particles called neutron. And we have negatively charged particles called electrons. Okay, so atoms have proton, neutron and electron. So as compared to the mass of electron and proton and neutron, the mass of electron is very negligible, very negligible as compared to proton and neutron. And proton and neutron have approximate equal mass. So one proton is considered as one atomic mass unit. It is AMU. One proton equals to वन एटॉमिक मास यूनिट. अगर हम किसी एटम का अगर हम मास कंसिडर करेंगे सो प्रोटॉन का मास और न्यूट्रॉन का मास अप्रोक्सीमेट सेम है और वो बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू इलेक्ट्रॉन. सो अगर हमने इलेक्ट्रॉन के मास को कंसिडर नहीं भी किया तो भी चलेगा, बिकॉज मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इज निग्लिजिबल, बहुत ज्यादा निग्लिजिबल होता है. ओके, सो देन मास ऑफ न्यूट्रॉन इज इक्वल्स टू, अगेन हम एक न्यूट्रॉन की बात करें, इक्वल्स टू 1 AMU. व्हाट इज AMU? इट इज एटॉमिक मास यूनिट. और इसकी और एक यूनिट है जिसको हम U से रिप्रेजेंट करते हैं एंड U इज नथिंग बट यूनिफाइड मास. यूनिफाइड मास. एंड द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इज अप्रोक्सीमेट नेग्लिजिबल, neglected. Why neglected? Because the mass of proton or neutron is very higher as compared to electron. That's why the mass of electron is neglected. Okay, so we can say the mass of an atom which is totally depends on the proton and neutron. Is it? The mass of an atom which is totally depends on the mass of proton and mass of neutron. That means one proton equals to 1 AMU, 1 neutron equals to 1 AMU. That is atomic mass unit, or we can say unified mass. So the number of proton and neutron अगर हमको पता है then we will decide the mass of an atom.
So the mass of an atom means it is the sum of number of proton and neutrons present in a nucleus of an atom, and these two particles which are present at the center of atom called nucleus. So the total mass of atom which is centered on the nucleus, यानी उसका जो मास होगा वो कहाँ होगा, सेंटर्ड होगा, सेंटर में होगा, जहां प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रेजेंट होंगे, और वो कहाँ होते हैं, न्यूक्लियस में. ओके, सो नाउ वी विल डिफाइन द एटॉमिक मास. ओके, so what is atomic mass? I am writing the definition by reading. The atomic mass of an atom is the sum means addition, the sum of number of protons and number of neutrons present in nucleus of an atom. ओके, सो एटॉमिक मास को हम रिप्रेजेंट करते हैं W से. सो व्हाट विल बी, W इक्वल्स टू नंबर ऑफ प्रोटॉन प्लस नंबर ऑफ न्यूट्रॉन. So this is the mass of an atom. So what is mass of an atom? It is the sum of number of proton and number of neutron present in nucleus of an atom is termed as the mass of an atom or atomic mass. Okay, so I hope आपको समझ में आ गया होगा. So you can write down. Now we will understand about this part with the help of example. So we have sodium. Sodium have atomic number 11. Atomic number 11. So number of electron in sodium is 11, and we know जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने प्रोटॉन भी होते हैं. So number of proton will be also 11, and sodium have number of neutron are 12. So सोडियम के पास 11 इलेक्ट्रॉन्स हैं, 11 प्रोटॉन्स हैं एंड 12 न्यूट्रॉन्स हैं. अब वी हैव टू डिसाइड द एटॉमिक मास ऑफ सोडियम. नाउ एटॉमिक mass of sodium. So what is atomic mass? It is the sum of number of proton and number of neutron present in an atom. So W equals to number of proton plus number of neutron. So W of sodium की बात कर रहे हैं. So proton कितने हैं? Proton are 11. So 11 plus neutron are 12. So we have to write 12. So W equals to 11 plus 12 is 23. So 23 की यूनिट क्या होगी? इट इज AMU. सो सोडियम का जो मास है वो कितना हो जाएगा? 23 एटॉमिक मास यूनिट. इट इज 23 एटॉमिक मास यूनिट. सो लाइकवाइज वी हैव टू डिसाइड the mass of an atom on the basis of number of proton and neutron present along with atom in its nucleus. Okay, so I hope आपको atomic mass और atomic size समझ में आ गया होगा. So today we are going to understand. Today we have understood about the atomic mass and atomic size and atomic radius. So tomorrow in next video we are going to continue with the valency of an atom. Okay, so अगर आपने नहीं लिखा है so you can write down and keep repeating the videos if you are not getting. Okay, and if you are getting any doubt just call me between 4 to 6 p.m. in the evening.